Dumelang hle metswalle ya ka. Ke a le dumedisa hohle moo le leng hona teng. Ke dumedisa le babuhi bohle ba Sesotho Sermons and Programs ya le dumedisang le letsatsing la kajeno hape ke Rakgadi Mamojela Selebalo. Metswalle ya ka, ke a tshepa hle hore le se le atametse hobane nako yane ya rona eo re e ratang e se e fihlile. Ke a tshepa hore moo le leng hona teng le apere hle le tle le futhumale. Mme he metswalle ya ka, pele re qala ditaba tsa rona, Rakgadi o tlo kopa hore re inamiseng dihlooho tsa rona thapelong. Mme he re se re phuthile matsoho a rona, mme jwale re tla kwala mahlo ha re tlo ho rapela. Ntate Modimo re a leboha ha re bolokile morena ho tloha matsatsi a fetileng ho fihlella kajeno, hore bolokile morena. Mme ntate ya nang le matla ohle re leboha mpho e kgolo ya bophelo eo re neileng yona hape kajeno. Mme ntate re kopa o nke taolo ha re tlo ithuta re le bana, re tle re utlwisise seo re se bolellwang ke thuto ya letsatsi lena, mme re tlohela tsohle taolong ya hao jwale ka Kreste Moloki, ha ho be jwalo. Amen. Amen metswalle ya ka, ke a leboha hle, ke a tseba hore mono mo le leng hona teng le sentse le theile tsebe. Mme he baratuwa ba ka, ke kopa ho tlo le phethela pale e buang ka sister ya bitswang Pearl. Sister Pearl o dilemo di 11. Mme he metswalle ya ka, ke ausi a neng a kena kereke ya Masala sebakeng se seng hole kwa. Sister Pearl o ne a ena le metswalle ya hae kapa ke re sehlopha sa hae kerekeng ya hae ka Sabata se seng. Ha ba le kerekeng mono ba natefetswe jwale ho thwe ha ba ntse ba natefetswe jwalo ho thwe ho ne ho bata haholo. Jwale ya ba re le ha ra maemo ana a serame ke hore re etse ho hong hore moletsa wa ntate Modimo o tle o fete. Ho thwe Sister Pearl le sehlopha sa hae e ne e le masupatsela. Masupatsela ke batho ba jwang? Le a ba tseba masupatsela? Pathfinders. Le a tseba? Eya, ho thwe e ne le masupatsela. Jwale ya ba rera hore wa tseba le ha e le mona ho bata hakana, empa re lokela ho etsa ho hong. Ho thwe letsatsi leno ba ne ba hlophisitse ho ne ho na le dinamone tse ngata tseo ba di tshwereng. Ke hore ha ke sheba ke a bona ekare metswalle ya ka e ne le sehla se kang sena se re leng ho sona sa Maria. Haeba ba ne ba tshwere dinamone tse ngata, mekotla e mengata e tletseng dinamone. Ba re ke hore fela ka dinamone tsena rona re tsamayeng re le masupatsela, re lo ema mane tseleng moo fetang batho ba bangata, re tle re kgone hore re fe batho bao re tlang ho kopana le bona kapa ba tla ho feta mo re emeng teng, re ba fe dinamone tsena. Mme ha re qeta ho ba fa dinamone tsena, re tlo ba le monyetla wa ho bua le batho bana hore na ba tseba ka Morena Jesu na. Ya ba Sister Pearl le metswalle ya hae ba tsamaya ba ya mane tseleng moo fetang batho ba bangata, moo batlang ho na le sephethephethe teng. Ya ba ya masupatsela ha se a ile mono he metswalle ya ka, ba etelletsweng pele ke Sister Pearl. Ya ba ho feta batho ba bangata ba ntse ba ba fa dinamone ebe ha ba ntse ba ba fa dinamone jwalo, ba ntse ba ba dumedisa ka leboso. Ba ntse ba ba dumedisa ka leboso, ba ba dumedisa ka thabo, ba ba botsa hore na re kopa ho tseba mme, kapa re kopa ho tseba ntate, kapa ausi re kopa ho tseba hore na kwena mang. Ho thwe ilare ha ba ntse ba eme jwalo, ho ile hwa feta mme e mong. Ho thwe mme enwa itse ha feta ya ba mo dumedisa ka thabo, ebe ba re mme re kopa ho fa dinamone ke tsena. Ebe wa makala hore batho ba ka ithaopelang ho fa motho dinamone fela mo tseleng. Ra tseba hore bo tseleng mona re tla feta batho ba rekisang jwalo. Empa he a di amohela dinamone tsena. Ho thwe mme enwa ilare ha qeta ho amohela dinamone tsena, ya ba o fihla
a ntse a maketse jwalo a ba shebile ba re mme rona re masupatsela re tswa kerekeng yane ya ba supa kerekeng ya bona ba ne ntse ba hlahelletse le yona ba re tswa kerekeng yane rona re masupatsela mme jwale re kopa ho tseba hore na mme ena ke mang o tswa kae mme na o kena kereke na hona na o tseba morena Jesu mme ba re ya ba mme o a ba arabela hore nna ke tseba morena Jesu empa ha ke kene kereke empa morena Jesu ke a mo tseba ba re o ya mme re ne re o jwetse hore ka nnete morena Jesu wa o rata le rona ha re le tje re rata hore re o tsebise hore re rongwe ke morena Jesu hore re etse mosebetsi ona re bontshe lerato la rona bathong mme re be re bolele ka yena ya ba mme o thaba haholo ho thwe mme o la thaba haholo a ba fana ka bopaki ho bona ba hore ke tseba morena Jesu lebaka le entseng hore ke tsebe morena Jesu ho thwe o la re lebaka le ile la etsa hore ke tsebe morena Jesu ke hore ke ne ke na le lefu la kankere mme ya ba ke ya dingakeng tse ngata tse fapakaneng ke sa fole empa ile a re hore ke kope matla ke kope pholo ho morena Jesu ya ba ke a fola mme jwale ke yona lebaka le le la etsa hore ke mo tsebe ya ba ka nnete masupatsela a ya thaba mmoho le Sister Pheli ba thaba haholo ya ba re mme re a leboha ha le mona o tseba morena Jesu mme a o etse hantle ya ba ho thwe mme o tsamaya ka thabo e kgolo ka leboso ha tla feta ntate e mong hape ntate le yena ka tsela e tshwanang a nna a makalla batho ba fihlang ba ithaopela ho mo fa dinamone ba sa di rekisi ya ba le bona le yena ba mo dumedisa ba re ntate rona re masupatsela re tswa kerekeng yane mme lebaka la rona ha re eme mona ke hore fela re tlo fana ka molaetsa wa ntate Modimo mme hape re kopa ho tseba na wena o tseba morena Jesu na ho thwe ntate o ile a araba masupatsela a re tjhehe ke maketse nna ha ke tsebe morena Jesu ebile ha ke kene kereke morena Jesu ke mang ya ba mo bolella ba re morena Jesu ke mora wa ntate Modimo eo lefatshe kaofela le pholositsweng ka lebaka la hae eo lefatshe kaofela le a jarisitsweng makgopo a lefatshe kaofela hore lefatshe le tle le pholohe ho thwe ya ba ntate ka nnete wa makala ebile ba mo jwetsa ba re rona re masupatsela mosebetsi wa rona ke ho fetisa molaetsa wa ntate Modimo ya ba ntate o makalletse hore batho bana ke batho ba banyenyane ebile ho a bata haholo ne tlameha ba dutse ka tlung ka kwana empa ke bana mona tseleng ba ithaopela ho etsa mosebetsi wa ntate Modimo hore ba bolelle batho ka yena hore na ntate Modimo ke mang morena Jesu ke mang ba bile ba bolela hore bona ke bo mang ba tswa kae ha ba bolele hore re tswa hae mane empa ba re tswa kerekeng yane hara sona serame sena mme ntate ho thwe le yena pele a tloha moo a kgodisehile hore na morena Jesu ke mang ebile le letsatsi lona leo a tloha a se a sokolohile ebile a amoetse morena Jesu mme metswalle ya kahle ha ke re rakgadi ha le fa ditaba tsena o lefella hore le lona hle le be mafolofolo metswalle ya ka hore fela le tle le bolelle ba banka ka morena Jesu ya pholosang mme ditaba tsena tsa rona he baratuwa ba ka re tlo di feletsa ka ditemana tse pedi re tlo bala temana ka mona ka bukeng ya maele ke diprophobia re tlo bala diprophobia 18 re tlo bala temana ya 20 ebe re bala le diprophobia 20 ebe re bala temana ya 11 re tlo bala temana ya 19 re tlo bala kgaolo ya 19 ebe re bala temana ya 11 ebe re bala hape re qala ka ya 18 re bala temana ya 20 ya metswalle ya ka mme he yona ha e se e fumanehile e se e re fela motho o kotula seo a se jalang ka leme la hae
O kgotsofatswa ke polelo tsa molomo wa hae. Ditaba tse monate hakalo metswalle ya ka. Re a feta hape, ebe re bala temana ya 11 ka mona ka kgaolong ya 19 he metswalle ya ka. Yona e se e re fela ngwana o tsejwa ka ketso tsa hae. E ka ba tse ntle, e ka ba tse lokileng. Ngwana o tsejwa ka ketso tsa hae. E ka ba tse ntle, e ka ba tse lokileng. Ra di utlwa ditaba metswalle ya ka. Ditaba tsena ke tsa lona hle metswalle ya ka tse monate hakana. Ditaba tsena ke tsa lona, ke a tseba lona le mametse ka hloko. Akere metswalle ya ka. Ke a leboha he. Thuto ya rona ya letsatsi la kajeno e fella hona mona. Mme he, re tlo kwala ditaba tsa rona ka thapelo. Re phutha matsoho a rona hape, ebe re kwala mahlo, re inamisa dihlooho tsa rona thapelong. Ntate Modimo re a leboha ha o re bolokile Jehova Modimo wa rona ya tshepahalang ka hara thuto ya rona re le bana, re mametse mme ho fihlella qetellong ya yona ntate re a leboha. Modimo wa rona o tle o imedise mme ntate a nang le matla ohle re etse ka yona, re be bana ba mafolofolo ba bolellang ba bang ka wena, ba tsebisang ba sa tsebeng ka wena, re ba tsebise ka wena Jehova. Ba baholo e ka sitana le ba banyenyane, re be masupatsela re ntse re le ba banyenyane, mme re a leboha ntate tsohle re di beha taolong ya hao. Ha o ntse re bolokile re le bana hohle moo re leng hona teng, o re bolokile ka hara serame, mme re ntse re etsa mosebetsi wa hao ho sa tsotellehe maemo. Re a leboha ka Kreste Mmoloki, ha ho be jwalo, amen. Amen he metswalle ya ka, ke a leboha he ho fihlela nako e tlang. Rakgadi o sentse a re le be le letsatsi le hlonolofetseng. Ha ho be jwalo, ha ke re metswalle ya ka le ntse le apara le futhumala, ha ke re eya.